Si tienes microondas, prepara este platazo en 8 minutos. Untaremos un recipiente con aceite y pondremos las patatas con ajo y perejil directamente congeladas. La cebolla en juliana también congelada, un chorrito de aceite, un poquito de sal, taparemos y llevaremos al microondas 4 minutos. Transcurrido este tiempo, los sacaremos del micro y añadiremos nuestros lomos de merluza, que previamente hemos descongelado. Mirad qué carnosos. Salpimentaremos, pondremos un poquito de aceite, taparemos y llevaremos de nuevo al microondas 4 minutos. Y solo hemos necesitado 8 minutos para tener este plato listo.